2027 APHLC Langpher Central Committee chepatirpi ponsi Uttar Phonglokpet Jengbe arong along vote kapangrum amei kapado pon. APHLC Langpher Central Committee kachepatirpi Uttar Phonglokpet Jengbe arong Pathu Aklam along Jangmi po niphai 12 arni mei padosi non nangkeleji MP election apor ahut APHLC pen kachetoidun MP a-candidate IAS retire J I Kathar aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i alanglitum ke-ongdung avote pen kapahai vekji aputhak mei pha ponlo. Lapen labangso amei along kachetongdun manpeng aluhi sarpo APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen APHLC chesong rapet ari asangho atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pachun pon. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Pini dak Langpher homosti arlo Uttar Phonglokpet pulo, PS ke dak Jengbe arong along penang dak arat pen itum chingki chethanlo, lapen ongdung arat sita chetonglo, si ning aronglo, dak Langpher homosti pen penang arat ke nangbarlo, si nelitum ketheklong abang lahelo, dak arat sitame nangkebar ke aning alo ethevet. Pini dak kachetong kachingki pen si chini arlo. Kadokave sitame pini kopi a-scheme lo nangpipo, kopilo keklempo, laso abang le just kacharju kali. Sita pini ke det khei longri tengnai ho. Ilitum det lo ho. Non keklem ke ta avelo ho. Laso det si, laso la lamthe si vet pensi rat atum ke pini ta kachetu. Si ning sampik, laso kachesong along pini rat atum nangkarchakdun, nangkarchakdun abang ke ning thepik. Si lapuson le rat atum ahirjume lapen jakong horang nangbatdun bom pulotangte kichi kereng ta here thai pasi ave. Jongsi ahirjume do pulotangte. Athe lake chunvekpo ke. Ahirjume jongsi dolo pulote chunvekpo lake. Si non Karbi Anglong arat komat mat atum si kekroi kelang ma, halatum neli choningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum dothip nang. Neli ke kaiketa puverlo. Karbi Anglong arlo abang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-er aphi abang ke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC pu chevung prin sita alam the-o-e. Jong le hai sita ilitum khei si ok vi si, ok vi si haipo ke di. Laso abang alam ave. Seta non abang ke ingthan the aphrang abang ke laso party chepetin ret abang ke lake chokchelo lake. Athe laso aphuthak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong lo si hangkong an le jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphan si pathe nangpo, pading nangpo, hor pi nangpo pusi neli choningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chipilo. Mo jakong horang le long pusitame lake chari pon bang lepo, lahelo rat aphan lamchak lo. Sorkar along ingni lunpo pu jakong horang ason chepharang bare titi ason dodo he. Aron re pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsai dun ning so aphuthak abang ke. Ani sulom kedamtang ani. Masa tu hang nelitum kesung han lagi lo. Pocket chesik et et bes nangtum neli long banai kesung neli han tum kesung nai. Neli long nai pote hara chesik et chesik et si banai neli long ke lahai neli media kali. Modhoram media neli long banai. Komatlo ke? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri komi hanang. Anke Tuliram Donglo bian nang che. Laso poi ning kepung si neli. Direct tu. Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepok dun. Pok dun dun. APHLC along si ning nangsam do si. Karbi Anglong akhei kesung keboi ke lake Karbi Anglong arat atum an chini. Neli det le chini kali. Bang akhei nangchenik, bang akhei nangkepet, longri pherang pen chenglok. Ha, iru Semson Sing Ingti ko-an chepadukang. Jila nangpalong pilok pen, dalal atum si nangcho varetlo, do varetlo, khei aphan chinine, longri aphan chininelo. Labang khei aphan si ale pathe varetlo, la voter list pen lo, bang khei ke ale chepathe keklem kedam, mane lasi la opportunist, la BJP punoi, Congress punoi, lahai atum ke la ne gadi mane inghoi long nangpo, ne hai nangpo, khei ta chininelo, longri ta chininelo. Karbi akhei kedo kelang kesung boi ta latum kelang lelo. Latum ke la morobo ne hem plang nai, bagan do nangpo, pirthe lang velo. La arvi ar-e lang lelo, khei akesung longri ahoi adui pirthe. Ho Nagaland along lake chojor pen chenglok 50 lakhs pen ko 76 hectare. ko-an, kali 50 ko-an hectare nangchojor lahai ke lahai dalal atum lo. Lasi Karbi Anglong lasi non itum ove keme atum punon, matha thekser atum punon, khei along cherai aphan anuttin ta bor-i nangpo, anuttin ta matha pameme pulo tangte ho Tripura, Tripura Bangli atum non chodet, non Tripuri akhei abang non bang, ako belek se alangtum district Hemprek kechehang tuna. Lasi halaso abang chethan bom, neli aphrang movement alongsi do monit. 1986 ASDC movement ahut along ta kedo monit, ereng eso jail kedo ke lake aron lo he movement along ke lake. Ining oi-e, sitame halaso ta nangpachundunde la leng ethe tung hoi chit chot la-an amat nangpajut-roilo. Anke neli ta anpar ke neli pran memet detlo, nahok adun ke detlo, si pini ning kehai un-e pen neli LPC, ene ke birta longbom he neli. Oh, thik lo, mesenlo, latum nangchesonglo, mesenlo pu ning kehai un-e si neli nangkedo pini tha, kengkeng lokpet, tharak re pin pen pini nangkedo. Tar mane neli ta chesongdet monit mati, ning kehai un-e. Lasi neli nangkedo. Lasi anisi Mohet Chonghan, ki Chonghan bole, Munan Chonghan kaningje neli phone avedet, bang aphone masi kelang, ladak pen ta neli ke sentiment lo. Number one, आप लोग क्या कर सकते हैं कार्बी लोग? आप लोग तो बांग्लादेश, चाइना से आए हैं, 1976 में आए हैं। Halatum ke pur kemo ke lake aphi alam lo he. Seta la-an sentiment ning kechoteng. आज 1 month, 1 महीना हो गया, आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग lasonsi ningje mati, lake neli le ke ningje abang kali le, hala bang ningje alam si neli than chek. Nangtum pilo nangchudi rak thekpo, pilo nangklem thekpo lalo mati alam abang ke ningje la. Lasi halaso ahut, laso alam kaningje pen neli ekdom sentiment dutlo. Neli kengke kokjok sitame neli ta khei longri aphan chinghong duk. Dak pen nelitum kedam dekthelo, bang UP Bihar ahem do, alongle phelang do, ladak ke vani vani si nangkecho mati. Anta la anta itum Karbi atum aphan dom nangpilang, itum Karbi aphan la-an nangni totlang. Lasi neli ta ning sodung he, lasi neli ke ning arongpik, la APHLC laso kechesong along neli ekdom, mane neli kachesong along pulote neli ke kaita welcome lo. Kaita mane chedon lo. Neli abang ke. La-an avelo. Dei. Uttor Phonglokpet kapachu klam along sar Angtong Engti vang-iklo. Phalang ke kalang lote ma nelitum dak Uttor Phonglokpet ahavar ta BJP alongsi do-et. Seta nonpu pini arni an ta nelitum thang ahavar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Engti J I Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum dak Uttor Phonglokpet ahavar ke Angtong, J I Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Uttor Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan the cholo. Therak meme. Ante Hemprek van thai ma BJP atum. Hello lagi. Angkang hem thik ko amonit aphan chone abam chek the. Parliament along ke English alam thek nai, Hindi alam thek nai, Karbi alam pen Hemprek aphi ko speaker puke. क्या बोल रहा है ये आदमी pukok pu. Are, ningjedun nilo noi la, Amarsing Tisso kehai abang ke. Arjulo kopilo nangtum kehangdunpo pulo 242. Hey, 244 2, dei. 244 2 puke, India Constitution along la, Constitution of India lo dei ho. Ladak ta ave ho. 242 2 puke ave. Padoi pulo tangte 244 clause 2 pu bang tokdun me. Seta 244 2 puke dei a. Amarsing Tisso mate BJP atum aphansi do ma pucha dei. Lapen ison kipu dothulang 275 1 pu pai nangthanlelo dei. Mama be. Dak ave ho, 275 1 ke. Purlap ta ave. Seta pedothuji pulo tangte ladak Constitution along ke 275 bracket abang bidun thunai pu ingkai dun nai, pu ingkai dun nai 1 binai. Mane bang komatne si than chok apotsi kaningjedun tahai pu la ko abang ke. Amatsi ladak pur pameme amat bang than chek ma nang lale ningjedun noi ma ningje ta amat. Non abang ke social media along viral detlo. Chetherak memelo non ke. Kopu ako nang Hemprek hang nangke. Bang iyar kaprek kaprek nangke 244A. Nang abangke 244-2 pu hang pu. Chongnek chonyen. Lasi kachongnek chot pen Central Committee pen nangkachetongdun. Lamjai Sarpo, Ingti asangho kehai. Lapen pen neli arpu chini-et-etlo, Women Wing mate Howraghat LA pen nangkachetongdun, ni Risika pen chenglok, lapen pini ladak kethe keding atum an, lapen aphrangsi kachesong kardom, neli ahin pen nanglitum aphan pichediklo, kardom. Non non APHLC aphan jakong nangpabobji aphan sonni sonthom akam keklem do. Nombor isi abangke laso formula fail detlo he, seta formula abang nangthandetpo. Ahut isi ke ilitum aphan nangpaneplo dei. Kether kehap pen nangpaneplo. Lapen ahut isi along abangke meeting do-i pulote itum aphan permission nangpipe. Anta BJP a-meeting lo pulo tangte permission ta NEC meeting dokok ati atum ke. Emek theklor alam lo dei lake. Lapen nombor kethom abangke development amen pen rong aso atum aphan kesalak dei. Non lom pu nelitum Bokajan LA along tame self help group atum aphansi dun ingtungte tame pine nangronji pu amen pen meeting along ponpo, hadaksi armu BJP a-supporter lapu-an an dolang pu hedi rong aso aphan kepalu. Self help group atum aphan amethang amethang atumsi nangchethanlo lake. Lapen pine Orunodoi ronji pu amen pen, lapen ration card ta meeting alongsi keron ron. La ration card ke komatlo keron nangji ke abinong ade? LAMPS atum dei. LAMPS. Lake sang keron ron he. Halatumsi a-secretary atum, pipine atumsi, a-chairman atumsi bang kopine lason ration card masi long ma longle ma pu halatumsi kapinchongchong alam abangke. Seta rong aso aphan untik untik therpo. Nangdunde te nangtum aphan Orunodoi nangpipe pu. Orunodoi ke nanglitum BJP a-meeting le dunde de seta mo APHLC le hai seta hedi. Lason dak thaka self help group lapen phemuchot ke nelitum ta vanthekpo lake. APHLC le haidet lote. Ako sar mata kachechaklo lake dei. Lasi non kopilo nangcheplang. Labangso Orunodoi pensi hedi ho. Vokorbak apham ketot pensi ne pangbar nangpo dei. Rong aphrang bihek bihek akut ako ahut hedi ok isik tang ajolo pulote. Itum Vokorbak apham tot tot kalima kalang dei. Ok aso ejon pu hala pasaklep ti he. Lasonsi ketot tot. Lasi labangso a-Vokorbak apham pu neli kopima nanglitum aphan nangthan kangtung abang ke lahenlo. Lahai Orunodoi pensi nanglitum aphan pham nangketot.